Mawa bwino amayi ndi abambo, lero pa 21 April 2026. Nthawi yanga iti 3 minutes past 9 mamawa. Ine mayi Chimombo, ambiri mukundidziwa, ena mwandiyiwala, ena mukundikumbukira, koma ine ndi mayi Chimombo. Ndimafuna ndiyankhe, komanso kuyankha kwanga kwa lero ndikuonena kuti ngati pali wina ali ndi nzeru, nkhani imene ikuyenera itsekedwe, tisayiyankhulenso, timve nzeru za munthu wina amene afuna kukonza kuti zimene zisapitirire. Chifukwa ndikuona kuti tikungopanga phokoso lopanda nalo nzeru, tipanga phokoso la usavage, kusaphunzira. Amanena kuti kulowa mklasi sikuphunzira, koma kuphunzira ndikuyenda kupita posatipita kujoni kokha iyayi, koma kuzungulira ndithu nkumaona anthu amene akukhalira. Munthu umadzaoneka ngati ndi wophunzira kwambiri. So zimene zikuchitika m'dziko lathu la Malawi tili ndi ma-educated savage, ndi amene akupanga contribute zopusa zimene zikuchitika m'Malawi munonzi. Nkhani yanga ya lero ikupita kwa Antaniwa. Ine sindimabisa, ineyo ndiye zomavindikira dzina la munthu, ineyo ndiye sinabadwe choncho. Ineyo pamene palakwika basi yankhulepo. Ndatsogoza lero Antaniwa chifukwa chamene ayankhulira VN yawo yadzulo kandi adzulo kandi adzana. Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni, timaombera m'manja zitsiru, apatu tikudziwa kuti ichi ndi chitsiru kumachiombera m'manja. Antaniwa anayambira kalekale akafuna kusokoneza ndi amasokoneza, ndi amabwesa zimapropaganda zoti kutseguka mutu mkutu mbee kumakhala ngati kuti Antaniwa anena zoona zizabodza. Chifukwa chani ndalimbikira kuatchula Antaniwa? Mmene amabweretsa nkhani zawo, amabweretsa nkhani mokhala ngati kuti iwowo ali ndi ma-information oyenerera dziko lino, pamene sizimakhala choncho. Ndipo Antaniwa akanakhala kuti ali ndi ma-information iwa, nkumakhala kuti tinawo muno ali poyera, kapena akumapanga china JB aje, ife mwadzoni Antaniwa ndi ali apoyo, at least ikubola. Koma Antaniwa ndi chigoba, simachidziwa. Amachidziwa ndi anthu amwenye South Africa akamapanga zawo katenga maganyo ana sikulu amwenye kumamadzati Antaniwa ndi uyu. Koma Amalawi sitingamuloze Antaniwa. Sana munthu watiyeni ndi madabwa kuti timakhala ife nkumamumvetsera. Okay, ndipite pa point. Ndimafuna ndiyankhule nkhani yokhudza yokhudza office ya president ndi vice president. Kuchokera nthawi imene talowa m'matipati muno Malawi, ineyo sinaone president amene anayenda bwinobwino ndi vice wake mpaka kumaliza temu yake kapena matemu awo. Ndiyankhani short for vyeni ineyo zaninyasa zimene ndipo zikundinyasa, ndikudamba kuti kodi umbuli wa Malawi muno ndi wamtundu wanji. Abakiri ndimene anayendera, Abingu ndimene anayendera, nawo ajesipana ndi akhumbuka chale ndimene anayendera. Tayenda mpaka nati kufika lero tukamba nkhani ya Genius. Ndeno last time kunali nkhani ya Saulos Chilima ndi Achakwera. Tinaona tonse, taona kumene akathera Achilima, taonatu pano pati nkhutu mpe mwabulowa mpe kulowa kutulukira uku zimene zachitika dziko president ndi vice president wake. Nthawi yokonza inali imene ijayo, nthawi yokonza Malawi inali imene ijayo. Chifukwa chonena kuti president ali ndi mphamvu, sitinakavotetu kuti Achakwera asankhe Chilima akhale running mate wawo. Sitinakavote kuti apita Mutharika asankhe uje ndi president iyo. Mandate imene anapasidwa president amasankha running mate wake. Ife timakavota zatheka. Koma munthu amasankha ndi president. Ndelero anthu aja anasankhana awiri, ife kukamwambe kuti sakwatuma ntchito, timatanthauza kuti chani kodi? Kodi vice president ntchito imene tinasankhira kuti mmene awawa akakhala vice president azigwira ntchito yakuti ndi ntchito yanji, ndananga ineni apapa. Vice president alibe office. Chimene mnanga ine udziwa Malawi. Vice president alibe office. Alibe ntchito, mwina ndinene choncho. Alibe ntchito enieni.
vice president amatumidwa kapena samatumidwa malingana ndi mmene ntchito ya munthu wake president waionera kuti ndipatse uyu iyi ndipatse uyu. Nde ndikuwuzeni tu lero ngati musakudziwa kayena mudzidzimuka kaya muletsa fa cha umbuli wanuwo president ilo ali ndi mphamvu even lero palidziwa mayi Chimombo mukandiyimirire kwakuti ola iniyo munanyinyirika koma ngati president wafuna chifukwa ndi mphamvu imene tinampatsa mphamvu itu imene tinapatsa president kuti ali ndi mphamvu kusankha munthu osati kwatchulira kuti musankhe ujeni koma ali ndi mphamvu kusankha munthu amene iwo kukhontima kwawo aona kuti ndikhoza sankha uyu ukandiyimirira kapena ukagwira ntchito. Mwandimva iti? Sono ndimadabwa kunena kuti propaganda imene mabwesa inu anthu opepera nzeru amene mmazitenga kuti ati ndinu azibambo oganiza bwino mmazitenga kuti achinabire malata kumabwera mdziko muno achina Agape Khombe ndani kumankhula zopepera kumafika ponena kuti ku UTM I mean kuchanuko ku DPP anthu sa president ndi vice wake sakugwirizana sakuapatsa ntchito a vice president akungokhala akumatuma nduna akumatuma iziti ma PS ndani ukagwira ukayimirira malo mwawo zimene sizo akumasira dziko anthu ngati amenewo. Mutanthauza kuti bwanji mati akasire ndasire inuyo ndi nkhani zopepera kaizi mukuyankhulazi ndikupepera komanso ndi umbuli. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti nkhani zopusa zitazisiya ndakambani nkhani zoti zitukule dziko la Malawi tamadandaula ndikapena zimene mudandaula zoti mafuta akukwera tipanga ndipo musavutike fa palibe chimene mungapange munalephera kupanga nonse amene mukankhazi ngakhale iweyo mtanyiwa panopene ndakudza kuti wendo MCP ukumbukira kodi nthawi ya kampeni paja unkasapota nda Amalawi ngati mukukumbukira tikupita kumapetopeto kwa nthawi ya kampeni mtanyiwa anali supporter wamkulu wa Joyce Banda votani mai Joyce Banda pangani mgwirizano mai Joyce Banda ngati mukukumbukira muzizitsata. So lero la mtanyiwa sanganene chamuno cha DPP and zimene ndikunena inezi sindikubakira chipani koma ndikunena za dziko la Malawi kunena kuti mudziko muno muli lamulo limene akhazidwa kuti president anapasidwa mphamvu yosankha munthu amene angafuna kukamuyimirira kwina kulikonse. President anapasidwa mphamvu imene yoyo. Mdziko muno tinakhazikitsa lamulo lonena kuti vice president amachita kutumidwa ntchito ndi president. Mwandimva kutumidwa ntchito amayepita ndi kwakuti. So akubwera wina wake ndevu pepe yangu kumanena kuti hayi a president ndi vice wawo kodi agenda salibo sose noti akhoza kwayankhulira ndinuyo antanyiwa oti muzayankhulira. Ndikudabwa nanutu musamati sokoneze ineyo mukanakhala ineyo chimene ndakaphe kumamvetsera ndipo ndimachiganizira kuchokera zonse zimene takamba za nthawi ya Bakiri ndi mavaisi yawo ndani kuzafika lero pamene panachitika zachilima paja pamene paja tikanakhala kuti ife Amalawi timatha kuona patsogolo chimene tikanachita. Ndikuwuzeni tu chimene mukanachita ngati timatha kukhala kuganiza kuti timalikonda dziko lathu tikananena kuti aphungu athu apite ku parliament akapangira mulo lonena kuti vice president akasankhidwa mu office mwake azigwira ntchito iyi a president apungule ntchito zawo zina ampatse movomerezedwa ndi malamulo a dziko amene akapangidwa ku parliamentiko. Mwanimva akachita revise malamulo komanso akaone kuti akapungule ntchito zipite mu office mwa vice president ndiye tione kuti kodi a president azipita kulanda ntchito zimwe mwagwira iwowo osati zopepera zimene tikungoyankhulazi. Chimene ine ndikuchidziwa lero panopa 2026 mwina mukanakhala ndi nzeru za umunthu anthu ena amene mmazitenga kuti ndinu ma-activist odziwa kuyankhulanu amene mmazitenga kuti inu mmayankhulira kanji chipani cha MCP amene mmazitenga kuti kaya ndingakupangeni describe bwanji kuti mundimvetsetse. Ine ndimaona mukanani khani magazeti akuluakulu mwaziona zamba uchitikazi zikupitirira. Office ya vice president kungotonongera misonkho Amalawi ilibe ntchito ina iliyonse chifukwa pakhale vice president pasakhale vice president ntchito ndi chimodzimodzi kugwiridwa. So there is no need kuti tikhale ndi vice president koma poganizira what if mundipange tikoti bwinobwino chifukwa ndikati what if mutitembenuza
koma poganiza anthu nthawi imene ankapanganayo kumene ankapanga lamulo limenelo kuti ukapakali vice president anatengera kuti mmene zinachitikira za Bingu wa Mutharika nthawi imene tikanachita bwanji ndi chifukwa kanayikapo vice president. Komano pano Amalawi tiye tikagawe tikapungule ntchito izi zipite kwa vice president ndipo zikhale zokhazika mu office mwawo. Ndiye tione ngati president angapite mejo kalanda ntchito zikumagwira iye. Chimene chinafunika pano mukanakhala kuti mmaganiza ndi nkhani yonena kuti mafumu, makhansala, ma MP tiyeni tipange sensitize anthu mdziko ndera mwathu nduna nda tipemphe bill ipite ku parliament yokachepetsa pang'ono ntchito za president zikapite kwa vice president. Pamene poto ndikupaka kamina chifukwa chani mmene mukuchitira phokoso azibambo inu ndikukuda bwani kwambiri mukhanga tikuti mmitu mwanu mukaya muli 12 kaya propaganda imene mwayiona imene mwaona kuti anyake mukhoza kugwetsera chipani cha DPP njoti majenasa nda president sakugizana basi zimene mwaziona. Chifukwa kuti mukanena za mafuta mungovutika ola atafika 10,000 anthu tigula sugar tinambo gula libabwa timamwambe tuti timajabe nkukulere libabwa 22,000 25,000 koma tikugula tikudya. Ndio mafuta atafika pa 10,000 anthu tigulabe mafuta tiyenda magali moto muzingovutika ndikuyankha zinzopepera. Nkhani imene timadandaula tife kusintha boma je zimene munachita MCP maphedwe anthu ndi nkhanza kuwadyetsa anthu ziteze wina kumakaona ng'ombe zake huko ndi zimene tinadanda kukamuphera munthu mukhalango ngati mmene mujamu opanda chifundo. Zimene zinakuisa Amalawi si nkhani yonena kuti nkhani ati yakukwera kwa mafuta mukanakhala kuti munali paja makhala bwino ndi anthu mafuta aje kumakwa ife sikana kudandaulani kupaka gula ma ujeni fertilizer kubucha loko zimene ife zimatinyasa ngati simukudziwa. Koma mukanena lero za mafuta kuti muzivutika ngamba nkhani mafuta mungovutika 6 months 7 months nzano ali papado basi ino china jese chimene munaononga chicha chikhale m'malo mwake. Ndiye ndikubwerera nkhani yanga imene ndinali nayo ndionena kuti ndimanena kuti nkhani imene kuti topetsa kukumverani ndi propaganda ya nkhani ya president ndi vice president. MCP antanyiwa pangani anthu apange ndi civic education anthu tipite ku parliament aphungu apite ku parliament akapange revise malamulo mkati mwa malamulo la office mwa president ndi vice president. Chifukwa tikuti tifune tisafune izi sizizatha zimene zikuchitikazi sizizatha ndipo mungovutika. Mukumbukira zimene munachita inu bona anzanu aja amangodana munthu kusiyali moyo kungodana munthu kusiyali moyo komena kungodana pang'ono kukapha kupha kumene pa ndiye pofuna kupewa zimene zitu zisapitirire lamulo likasinthidwe nthawi imene yoyo ikazasinthidwa zatheka office ya vice president ndiyi yokhazikika. Chifukwa ngakhale kumeja kuli structure kuti kulibe ntchito yawo kumeja alibe ntchito ine iliyonse amene akhoza kudzuka mamawa kusamba galimoto kwatenga kasiya ku office akangopachikira miyendo yawo mwamba mwina kumapemphera poti mayi uja ndiopemphera nzotheka chifukwa alibe ntchito ine imene inakhazikidwa kuti amayi ngalo mu office ntchito yanu ndi ani ntchito yanji imene dziko linawapatsa ni ntchito yanji. Ndipo kapaka president chinkomene kumene ali kwa vice president apita ndipo kuti ngagwire ntchito yakuti apeza chochita a vice president apita ndiye inu zimezo basi kukamwampe kumangolongola dziko lino ayi zimezo ayi ndi komweso kodi bwanji bwanji ayi zimezo zichepe pangani ngati ndinu anthu ozindikira kampani zina ngati muni mapropaganda bweretsani ena komanso tumaijeni asa sibububu kuti samayankhula kodi okha bwanji osadandaula okha kuti sakundikhazika bwino komanso kusakhazika bwino wewe kotani iwajeni mwana pamoyo wawo analibe zina zochita ngati sakwatuma ntchito yosamapanga zawo zotukula family yawo bwa sibola zawo zikulowa zikutheka awapha mmene munaphera chilima ngani zizi zichepeto zatitopetsa sona baba ndanoti tikuyankheni antaniwa inuyo nde nimamvana pena pake kupweteka chifukwa mmaonjeza mmabwesa nkhani zonena kuti tizifufuze iyo ndipo zimene mapanga inuyo makhanga ndi mwana kaya bwanji kaya
tazipatseni ulemu kaya sibwino chonchoyi musamangoti wina akakuimbira ni foni amene afuna mugere tulandi basi nwenu kukuna mizani zakumayo inu basi maso mwamba ayi zimenezo ayi tasinthani dziko la Malawi ndilatonse tilikonde koma mtanyo simuli muno musatonongere dziko chimenecho ndiye ndikuwuzeni simuli muno musatonongere dziko inu zipanga zimene mupanga ndi amwenye kumeneko chifukwa nkhani zimene mabwetse imene ndi madabo tikuti abambo nkhani zawo zamazitenga kuti wakusokosera kulinga utamva mwamva chimene ndikuyankhula ndikunena kuti president anapasidwa mphamvu yotuma munthu wina aliyense amene akufuna posatengera kunena kuti aujeni akufuna wakuti ndeni manena so kunena kuti maijeni ansa kapena vice president ndichonse dzina maijeni ansa fandikanga ndikuti ndikutenga ndayima pa munthu mmodzi vice president alibe ntchito yake yeni yosankhidwira kunena kuti a vice president asankhidwawa ntchito yawo idzakhala iyi ayi kapena mu office mwa vice president ntchito yawo ndi ayi alibe amene aja amene akutumidwa ndi president a president ngati siwesi china akomere kuti ntchito imene asakagwire mujeni vice president wawo palibe wina amene angablame kunena chifukwa chani simunatume a vice president anu palibe chifukwa palibe lamulo lokhazikika nde inu amene mukung'amba kukamwana mung'amba kukamwa mutopa tifika 2030 tivota inaso awina ma vice president azapezeka muzasendaso kukamwa chochi fa mudziwa kuti MCP mufune musafune inu yosipa anoyi inu sipano simawa sinkucha olo mutasintha candidate olo mutasintha logo olo mutasintha kachani inuyo munapanga zina zake zonena kuti anzanu fedi timakuoneani kuti poti muli pambiri koma munakana khawira tatu kusalazani kalekale nde muone zimene akubwesa chakwera wanu jezoleti ine tapanga zakuti zopepera ndi dziko lake liti la Malawi mukafune kopangira zanuzo musatisokoneze musanonongere ana kuti akuzimene mukumayankhula tsiku ndi tsiku mumalowetsa mmitu mwa ana athuwa kuti anawo azisokonekera mukafune kopangira zanuzo mayi chimombo ndineyo dzina langa ndimeneyo zikomo kwambiri.